biri ngangwa chitaka kare kwa ngeko soma nyamache yenero ya ruete manu ku kugionse rituere masige east wono chi asara ri chabere chinyinge within gionse sublocation eto bwachi kansa 12 bono no chira engineye nechi manu chi aichons 12 no chira ritiko lya lero naboigo no balega nandi gionse rieye SD no ega icho ire mono lakini obosubole bwoko mubaka nyasaye ntubwate PH bono moinaria ntubwate na Catholic Church eregariri yabo muna ate abari tangani gotakana abo muntu bwekene sana otebe kena si myaka ya riko mikuru maiga intwe muna akina kurundo mwana gotira na mama no ara na mate tini kungene rais tuatemire sana lakini amagendero twarorera si myaka ye bere ya etire ntwa nyako nyorora si myaka renga 10 ekina kiyakene abantu ngora akwana bale ngatora akora magendero ne kanisa tole chipara chiale miruga paka mate moisonde ga gavana epale rigweta kuru mwino gali yari metu mwako lyoeta ekuru kugionseri ryo Nyego Road lakini nando mwako oyo gwatore merete yekoruga alia onyamwaya yagenda paka ali mate ryo ngonjo nando gaonjo kalia ugatoremere ne kuru agwo motembe yagenda paka inaniro uralia eye ne nande karukuru agu nyambu no mwino masike east ekache kubwata nande paka sakuru kuroche ga inani nande yene na gwatoremere talia kurwe tangi mwino masike east nande gacha paka gionseri aina mayego sinamabe usaina rubakuru kama gendero manyase porteken kiye boniga ntubwata ga ICT center asa bana baito bagocha basoma mangana computer alikuwa rentete nebengi ya Stanbic e porteken kiye no erega lakini ngo sabenga asimasike westingima etubwata porteken kiye yamayoka nero ya lengororo date go saba nga ni ngo kwanere njiragete otomante chibesa tubeka yamo ri yabo na nyachenge moino egare chikonya abantu bande mbakuru atamba tambe bacha paka gaiga kuruororo enyagitari ngwato agaria yeri yabo egocha kokonya bangina na abana mata and child enyagitari tutamaite iga sei tontu ntwabwa tuna chiro etore asigete kenuchi asigete eword gete na kumite kana irite chikura ngaingo chakira ngaingo kolera bari bange gwata chiword ekera bato geti ali nyama mugonga gari mate mugonga bagatikira bitru she chiro yonsi ntuba tutika pire chiro bagaika uchinyamache togo kagari mete yakarani sali mate ntokune tima nyamache goko ganda urugare moino bagaika musora ntokune tio gembo bono timatinga kibanyate teiga lakini aso wanja kwanya sae aso borai bwao no borai yotukubatirana naye negenire nganto beke chiro getara to beke chiro mate asakuru urugare mu wanja boigo egere tuigura saya nande tunya muleke kebuko mate nonye maete kebuko no rensa no egodi ane chakete kuru kebuko nsa ikana baka musora asalia ntwe gwana ngano esenja yo letaya ocho to bekere chitaya chikumureka egara abantu lekera bale gali kebuko bakanya akora biasara byabo na gwonchoreria banyora ngamba bwa toborabu nase kaniseye pastor tara kwana na injira kini manyete ngana nya changrete ere kanisa yegi Adventista na nde bwate enya gitali ku Gionseri Health Center lakini ye kanisa teri yago ya serikali kana so to bugambi na ruteri wa musini tukabeka mariogororo tima tipana dicha jete chikaera bonete ke totonya gache ebenya gitali ya kisasa tokonya gwetero gochanga tochichamo tonyakonye eimoke ekonya abantu baito mugwanja bayo gake ebine binde binge ntogandira kubwatira no mushimwa gavana nje no maete no monto kana tebero chimotu no aguchiago nabona egere tugwa abantu abe banchankirete ngana bugya Maria segi Adventist ya chakirete ngatebukurwa se skuru to basa kweba oliye ira yo bolimo to basa kweba oliye kabere nga anti nkora nane monto myuka bwete simba nane chikumo support bono nje nonde nkubwati si mushimwa simba to bakolere miremo mpaka akole tamu ya yeye myaka irenga 10 muna abande bakolire nabere igo butambe nane nche bono timbu ati ndanya nyana gonchoka guchia nabonde igo nane egen ngabantu bande bamasike west ntumubwatisie mbuya mana so tweka chibesa nyamache hospital egere yagachwe nabo gotokonya gukwana director general asokoro si darache area ekwamboka ganda nyamache ngumbu ntotocha samana magendro tukwana mange chikanse je chire 12 nande exchange tuomera namo gani matabalisi no bale chikanse chonse 12 mheshimiwa gavana ntate gosaba mgeni akikuja wenyeji wanafanya nini wanapona tu ndimba mateke Swahili wono mgeni njo mwenyeji apona abana bantu abangaini bale gaboka bora ne kutuika gwetaga rero chikanse chire 12 tarimo chango babu atengo sasima balenge rende esengencho ongeto marembe